balitang balansyado, dainimpig kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga barata ngunya ng Martes. Kami ang matud kan bareta. Ako po, si Jasmine Baloloy. Ako mo po si Edwin Peralta. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, mga automated counting machines na idarana sa mga voting centers asin giniba na ang final na testing asin sealing procedure. Bagong Albay PPO Grandstand Mess Hall asin iba pang bagong ekipahes formal ng pig turnover sa Albay Police Provincial Office. Albay Police Provincial Office siniguro ang kahandaan na tabangan ang COMELEC sa anuman na investigasyon may kinaraman sa vote buying asin vote selling sa nagararaning midterm election. APSEMO nagko-koordinar na sa mga ahensya di gobyerno para sa pagtindog ni DRRM Museum sa probinsya kan Albay. Sa lado nasyonal, danger level sa na-heat index mamamatian ngunyan na aldaw sa 32 na lugar. DOE siniguro ang supisyenteng supply nin kuryente sa 2025 midterm elections. Pagtios saro sa kausa as in efekto kan functional illiteracy. Mandatory drug test sa PUV drivers lakdang para sa mas ligtas na tinampo. Sa ibang nasyon, Kenyan President William Ruto ginapo nin sapatos mantang nagtataram. Baretang Sports, Alex Yala suminakat na sa WTA rank number 70. Detalles kan bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Naiatod na ang mga automated counting machines sa mga voting centers para sa final testing as in sealing procedure bilang preparasyon sa maabot na perlian sa Lunes. Sigun kay COMELEC Bicol Regional Director Attorney Juana Valesa, sa ginibong final testing and sealing, 10 tao ang ipig pabuto tanganing mabalo ang kung accurate o tama ang resulta base sa sendang isinurat asin sa manual auditing na ginibong matapos ang pagboto. Sinabi ni Valesa na simultaneous ang aktibidad sa enterong Pilipinas na may katayuhan na siguro na dai magkakaabariya ang mga eleksyon paraphernalia sa maabot na eleksyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Opisyal nang na-turnover sa Albay Police Provincial Office ang bagong Albay PPO Grandstand Mess Hall asin mga bagong ekipahes na makukuas sa Barangay Santa Cruz, Ligao City, Albay. Pinanginotan ninda dating House Appropriations Chair asin ako Bicol Party List Representative Elizalde Co. Kasabay si Police Regional Office 5, Regional Director Police Brigadier General Andre Perez Dizon, ang turnover ceremony. Sinabi ni Ko na makakatabang ining marhay sa pulisya sa pagsiguro kon seguridad sa palibot. Sa ibong nalado, nagpasalamat naman si Police Provincial Director, Police Colonel Julius Añunuevo kay Ko sa bagong edifisyo as in mga makabagong ekipahes. Lalo na ngunya na prioridad kan pulisya ang mas makaskas na pagresponde sa mga emerhensya as in pagsiguro kan pase orden sa probinsya kan Albay.
Ang baretang ini hatod sa indukan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Sa ibong nalaro siniguro kan Albay PNP Provincial Office ang sa indang kahandaan sa pagtabang sa Commission on Election sa anuman na investigasyon in kaso may magluwas na kaso nin vote buying sa maabot na peralian. Sigun kay Albay PPO Director, Police Colonel Julius Año Nuevo, iguanan standard procedure pag-abot sa mga reklamo. Sinabi niya na nakahandaan sa indang Police Assistant Desk katuwang ang mga election officers. Mientras napiginganyar kan Albay PPO ang publiko na tulos na i-report sa mga otoridad ang anuman na makadudang aktibidad may kinaraman sa vote buying, vote selling, asin iba pang illegal na aktibidad. Ang baretang ini hatod sa indukan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Mahigpit ang koordinasyon kan Albay Public Safety and Emergency Management Office o APSEMO sa manlain-lain na ahensya de gobyerno para sa mga planong pagtindog nin Disaster Risk Reduction and Management o DRRM Museum kan probinsya. Sigon kay APSEMO Officer in Charge, Engineer Dante Baclao, nakipag-uro na sinda sa National Museum of the Philippines Central Office. Para sa technical assistance, partikular na sa pagkuanin curator, na eksperto sa pagmanihar kan museum asin may kaaraman sa DRRM. Sinabi ni Baclao na matagama sindanin espasyo kung saan may hiling kan mga bisita ang kasaysayan kan opisina na dating midbid bilang Provincial Disaster Management Office, Provincial Public Safety and Emergency Management Office, sagod sa namidbidan bilang APSEMO. Ipig-ofrecer kan Albay Provincial Health Office ang mga libreng cervical cancer screening kasabay kan selebrasyon kan Cervical Cancer Awareness Month ngunya na bulan. Sigun kay PHO Cancer Program Coordinator Hazel Lynn Bartolome, importante na ipaararom sa cervical cancer screening ang kababaihan kada tulo sa 5 taon para sa may edad na 30 hasta 65 anyos. Sa mga interesado, available ang libreng cervical cancer screening sa Bicol Regional Hospital and Medical Center asin Legao City Health Office kada Webes, sa Daraga RHU kada Miyerkules asin Biyernes, mantang sa Legazpi City Health Office kada Martes, mantang sa Tabaco City Health Office kada Martes, Miyerkules asin Webes. Pig-inganyar kan Public Employment Service Office o PESO Albay ang mga job seekers na mag-pre-register para sa gigibuho na job fair sa Mayo 23 sa Albay Astrodome Legazpi City. Sigon sa PESO, pwedeng mag-sign up sa paagi kan link o iscan ang ipinaluwas na QR code para sa kumpleto na registration. Ang nasabing job fair ang may katuyuhan na makapagtaonin oportunidad sa mga albayano na makahanap ng trabaho hali sa mga partner companies kaini. Nasa 625 plate numbers ang distribuir kan LTO Legazpi District Office sa mga tricycle drivers asin operators sa Legazpi City. Sigun kay LTO Legazpi District Chief Connie Peñaflor, ang aktibidad na ini parte kan sa indang ongoing effort na masimbagan ang backlog kan license plate numbers sa Rion. Sinabi ni Peñaflor, ang mayor na pigahagad na rekisitos sa mga tricycle drivers as in operators, iyo ang official receipt, certificate of registration as in valid ID card. Pinagtibay kan sangguniang panlalawigan kan Albay ang resolusyon manungod sa paramientras na suspensyon kan implementasyon kan revised airport fees sa Bicol International Airport o BIA.
Ini matapos na mabuksan gilayon ang nasabing issue sa sesyon regular kan sangguniang panalawigan kung saan may mga kliyente kan eropuerto ang nasabing anti-poor ang pagtaas kan koleksyon sa parking fee. Matatandaan base sa Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP Memorandum Circular Number 019-2025 ang dating koleksyon para sa overnight parking nasa 168 pesos alagad sa panibagong rate uminabot sa 600 pesos ang 24 oras na parking charge. Iyan ang primerong kabtangkan mga barata. Ang iba pa pagkatapos yan At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey B. dito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Joey Salceda. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Boto numero 5 sa balota para board member Das Maranilla. Dedikado, aktibo sa serbisyo publiko. Board member Das Maranilla. Board member ko. Das Maranilla. Maranilla. Number 5. Kung naghahanap ka kiproduktong pangpasalubong sa pamilya asin barkada, yaon mababakal sa Mayon Treats. Dakol na pagpipilian na masisiram asin magagayo na produkto. At Mayon Treats, makukuha sa San Francisco Diversion Road, Ginubatan, Albay, asin Iguaman Sinda sa Legazpi Grand Terminal. Mayon Treats. Saniri asin pinamamahalaan ni Mr. Marlon D. Board member Glenn Casuya. Siyang katuwang kanmasa. Glenn Casuya na kita. Makatawong serbisyo. Infrastruktura, turismo. Segundo distrito. Glenn Casuya. Ang board member niya to. Glenn Casuya. Maasahan ta. Glenn Casuya. Makatawo, makachos. Yan si Glenn Casuya. Glenn Casuya. Glenn Casuya. Ang board member ta. Titi sa tudi. Glenn Casuya na.
Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sa tuyang iboto para alkalde sa siyudad ni Legazpi, numero 3 sa balota, Geraldine G. Rosal, leader na may gos, lideradong matanos. Geraldine G. Rosal, numero 3 sa balota, sa dati sana. Just sa tuyang suportahan, Geraldine Rosal, alkaldeta, malalao man. Subukta na sa serbisyo sa Legazpi nyo, Geraldine G. Rosal, para sa kauswagan sa syudad. Legazpi kita magkasararo, Geraldine G. Rosal ka na. Alkaldeng matinabang at maaasahan. Sa tuyang iboto para alkalde sa siyudad ni Legazpi, Geraldine G. Rosal, numero 3 sa balota, sa dati sana. Sa balota, sa konseho si Atty. Ipagana. Ayan na, numero G sa balota, sa konseho si Atty. Ipagana. Naneta Makasida. Ayo'y magbonggo-bonggo sa Senado. 28 ang kanyang numero, mag-28 sa Senado. Senator Bongo. Go! Bongo! Piliin ang numero 28. Go Bongo sa balota. Ibalik sa Senado. Go Bongo na! This political ads is paid for and made by Christopher Lawrence Tigo, Rockford, San Jose, Lupon, Davao Oriental. Hello po, ako po si April, isang health worker. Nay, 1.5 month na si baby. Pwede nang simulan ang 5 bisita. Sa unang bisita, pentavalent vaccine para sa diphtheria, tetano, pertussis, pulmonya, meningitis at hepatitis. OPV naman para sa polio at ECV para sa dagdag na proteksyon laban sa pulmonya at meningitis. Tandaan, wais pagkumpleto ang bakuna ni baby at ang wais ay laging ligtas. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Detalles kan Barata sa Lado Nacional. Piglalauman na magkakamate in danger level na heat index ang 32 na lugar sa Pilipinas ngunyan na Aldao. Sigun sa report kan Pag-asa, mamamatian sa Itiagi Isabela ang 45 degrees Celsius na pinakalangkaw na heat index. Pwede man umabot sa 44 degrees Celsius ang init sa Tuguegarao City, Cagayan, Cavite City, Cavite, Sindaet, Camarines Norte. Mientras na 43 degrees Celsius naman ang heat index sa Pasay City, Metro Manila, Quezon City, Dagupan City, Pangasinan, Olongapo City, Zambales, San Ildefonso, Bulacan, Kamiling, Tarlac, Tanawan, Batangas, Alabat, Quezon, Pili, Camarines Sur, Catarman, Northern Samar, asin Zamboanga City sa Zamboanga del Sur. 42 degrees Celsius naman ang heat index sa Apari, Cagayan, Iba, Zambales, Muñoz, Nueva Ecija, Tarlac City, Coron, Palawan, San Jose Occidental, Mindoro, Cuyo, Palawan, Legazpi City, Virac, Catanduanes, Masbate City, Roa City, Capiz, Iloilo City, Iloilo,
Katbalogan Western Samar, Baybay Leyte, Giwan Eastern Samar, Maasin Southern Leyte, asin Davao City sa Davao del Sur. Ang heat index na nasa pagultanan na 42 degrees Celsius agud 51 degrees Celsius, ayon nasa kategoryang danger level na peligro sa salud, asin posibleng magdara ng heat cramps, heat exhaustion, asin heat stroke. Inabisuhan man ka na Department of Health and Publiko na mag-inom ng dakol na tubig, asin ibitaran ang haloy na pagbatad sa sobrang init. Pag-aadalan pa kan gobyerno ang rekomendasyon na bawasan ang oras kan pamamasada kan mga driver nin public utility bus. Ini matapos ma-report ang magkakasunod na insidente nin vehicular accident na ikinagadan ka nagkapirang individual. Sigon kay Palace Press Office o Officer Claire Castro, ikinamundo nin marahay ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang nairehistrong aksidente. Dahilan digdi ipinag-orden ni PBBM kay Transportation Secretary Vince Dizon na gubibo nin lakdang para masiguro ang kaligtasan kan mga pasahero mantang nasa biyahe. Sinabi ni Castro na pigre-rekomendar na ibaba sa 4 na oras, gikan sa 6 na oras ang durasyon, kan oras nin pamamasada kan mga PUV bus drivers. Pwede na makaapekto sa kapasidad sa pagmaneho kan mga bus drivers kung sobra sa ipigtalaan na oras ang durasyon kan sa indang pamamasada sa tinampo. Inabisuhan man ni Castro ang iba pang motorista na maging responsable asin dai magmaneho kun pirot o buyong dahil nakasalalay sa inda, bako sana ang kaligtasan kan mga pasahero kudi pati kan mga pedestrian. Sinabi o siniguro man ni Castro na ikokonsidera sa rekomendasyon ang pag-aadal sa posibleng maging epekto sa kabuhayan kan mga maapektaran na bus drivers. Tinaawanin doon ni Castro na dapat man isaalang-alang ang economic impact kaini sa mga drivers. Nagtutubod si Senate Committee on Basic Education Chair Sherwin Gatchalian na sarod sa mga kausa kan kanifisilan kanasyon yan pagkakaiguanin functional illiterate na mga estudyante. Ini ang pahayag ni Gatchalian matapos magluwas sa pagdangog kan Senado ang datos kan Philippine Statistics Authority kung saan haros uminabot sa 19 milyones na mga Pilipino na nagtapos ng senior asin junior high school ang nadedefisilan magsabot, magsurat asin magbilang. Dalang digdi, tanawan ni duo ni Gatchalian na kaipuan ng aksyonan kan Department of Education ang nasabing issue. Siniguro kan Energy Task Force Election o ETFE ang kahandaan kan Department of Energy o DOE na magtaon nin duro-diretso asin malalaoman na supply nin kuryente sa bilog na nasyon may kinaaraman sa nagraraning local asin national election sa Mayo 12. Sigon kay Energy Undersecretary Felix William Fuentabella na nakaposisyon na ang mga contingency plan asin padagos man ang koordinasyon kan Energy Task Force Election sa mga power producers, transmission operators asin fuel providers para masiguro ang ligtas asin matanos na eleksyon. Kaibahan sa mga ginibong lakdang ang inspeksyon asin maintenance kan mga pasilidad kan DOE, pre-election checks sa mga voting asin canvassing centers asin pagsiguro sa operational na uninterruptible power supply o UPS kan Commission on Election o COMELEC, katabang kan ETFE. Sa paghandaan man iba-ibang ahensya kan gobyerno asin pribadong sektor, kaibahan ang Philippine Independent Power Producers Association, National Power Corporation, National Grid Corporation of the Philippines o NGCP, Independent Energy Market Operator of the Philippines, National Electrification Administration, National Transmission Corporation, Power Sector Assets and Liabilities Management Corporation, generation companies, distribution utilities, electric cooperatives, the Philippine National Oil Company o PNOC, as in downstream oil industry players, kampante ang DOE, na makakayanan kaini ang piglalaoman na halangkaw na demand sa kuryente, bago mantang asin pagkatapos kan eleksyon. Nagpromisa si senatorial candidate asin Makati Mayor Abby Binay na idalaog niya ang perspektibo na lokal na gobyerno sa pag-ibon ng mga leyes na pangnasyon asin sisiguruhon na swak
o kaya angay sinda sa aktual na sitwasyon kan mga lokalidad. Ipinahayag ni Binay sa iyang pagbisita sa City Hall kan Santo Tomas sa Batangas kung saan mainit siyang sinabat kan mga residentes asin mga opisyales lokal sa panganganot ni Mayor Art Jun Aguilar asin Vice Mayor Catherine Warigi Perez. Sinabi niyang nakakadisganaron ang mga layas na pigigibo na daini magkakanigong konsultasyon sa mga LGU na nagresulta sa bako marayon na implementasyon. Kibanan digdi ang Solo Parent Act na pig-obligar ang mga gobyerno lokal na punduhan ang bulanan na allowance kan mga solo parents. Dain na pag-isipan dahil may mga munisipyo asin mga syudad na bako sufisyente ang kapasidad na magtaol ka nasabing allowance. Sa tanawanin doon, nadara niya ang perspektibo kan sarong local chief executive kaya niya ang panginotan ang pag-ibon ng mga polisiyang magkakanigo asya nagsisimbag sa mga iba-ibang kamugtakan kan mga LGU. Sa gararay na pinag-unambitan ni Binay ang mga pag-amyendar na gusto niyang gibuhon sa local government code kung siya mailihir bilang senador. Kaya ba nandigdi ang regular na pasweldo, GSIS asin pag-ibig coverage para sa mga barangay officials. Pinahimutikan kan Commission on Elections ang mga naglalakop na report na nagsasabing nagkukonektar sa internet ang mga vote counting machine mantang pigigibo ang 2025 midterm elections. Sigon kay COMELEC spokesman John Rex Laudianco, na dai nakakonektar sa internet ang mga VCM sa kakusugan kan eleksyon. Paliwanag ni spokesman Laudianco na pigkukonektar sa ang mga nasabing makina matapos ang pagboto asin pag-imprinta kan mga election return para maipadara ang mga resulta. Tulos man ipopost sa official website kan COMELEC ang mga resulta hali sa lambang presinto para mahiling tulos kan publiko. Dahilan digdi inabisuhan ni spokesman Laudianco ang mga botante na maging marikmat sa mga nagluluwas na impormasyon asin magtiwala sa mga otoridad. Barata hali sa ibang nasyon, binarabad din sapatos si Kenyan President William Ruto mantang nagtataram sa Migoro County sa Western Kenya. Pigtutukar kaniyang planong pag-itaas ng buwis sagkod na ginapo ini nin sapatos hali sa audience. Na sagang ni Ruto ang sapatos kan sa iyang braso asin da ini nagsapar ni anuman na lugad. Sinabi ni Interior Minister Kim Pachumba Morcomin na inarestar kan mga polis ang tulo ka tao na nasa likod kan insidente. Magagarumduman na ginapo man ni sapatos si US President George W. Bush na hali sa sarong Iraqi journalist kan taon 2008. Baratang sports, padagos na pag-angat ni Filipina tennis star Alex Yala sa world's women tennis scene matapos makamtan ang bagong career best WTA ranking na number 70, ang pinakahalangkaw na pwesto niya sa ngunyan. Ang 19 anyos na si Yala uminangat sa ranking matapos ang sa iyang kampanya sa Mutua Madrid Open kung saan dinaog niya si Victoria Tomova kan Bulgaria sa primerong round. Ang paggana ni Yala kontra kay Igor Swiatek sa Miami Open kan Marso ang nagbusol sa iya sa paglaog sa semifinals sa WTA 1000 tournament o sarong makahistoryang trayumpo para sa Pilipinas asin naging para makalaog siya sa top 100 kan WTA rankings. Sunod na piglalaoman na intrahan ni Yala ang Italian Open poon Mayo 6 sa God 19 kung saan posible niyang makalaban sina Jessica Pegula asin Madison Keys. Apera digdi nakatalaan man na magsabak si Yala sa Roland Garros o French Open sa Mayo 25 sa Hunyo 8, kasabay kan sa iyang ika-20 na kumpleanyo sa Mayo 23, 2025. Ultimo sa detalyas kan Bareta, ang kamugtakan kan panahon nasa linya ang pag-asa. Maray na aga po liwat para po sa tuyang weather forecast ngayon na aldaw ni Martes. Pero yung namataan ng low pressure area sa distansyang 660 kilometers west-northwest kang Coron, Palawan,
o kung saan iyan man na sa distansyang 455 kilometers north of Kalayaan, Palawan, dumads may Pag-asa Islands. Ang nasambit na low pressure area, nilalao man na maluwas naman na sa Philippine Area of Responsibility, naman na oras mo na aldaw, as hindi naman ini yung direktang apekto sa anuman na partikan sa itong nasyon. Samantala, ang nakaka-apekto man na weather system sa tuyang nasyon sa ngunyan, iyo po ang easterlies o yung limit o malinsangan duro sa naghahali sa dagat Pasipiko. Ang kabikulan sa maghapon, ilalauman na magkakaigwanin bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan, asinyaon man ang tsansanin mga pulupulong pag-uran o pagkilat asin pagdaguldo lalo na sa mga bandang hapon o sa banggi. Maluya hanggang sa katamtaman na doros na hali sa timog hanggang sa timog sirangan na matian na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. At tinatang agwat ng temperatura sa maghapon, 24 hanggang 34 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:22 ng inaga, masolno pa dyan alas 6:01 ng hapon. Aladini sa DOST Pag-asa, Ariel Samucho. Yan mga tugang nga detalyes kan mga barata ngunyan na Martes. Sa pangarang kan mga pagariba, Mardila, Jenny Balyaran sa Newsbase, June Napolis sa Lado Technical asin Pag-asa. Kami ang nagatud kan barata. Ako po, si Jasmine Balolo. Ako ma po si Winteral na nagsasabing salamat ka sa pagantabay. By the way, happy birthday sa samuyang ikaduwang aki. Si Ella May Peralta. May you have more birthdays to come. Ako nang bala dyan. Salamat po! Masunod na si Mr. M. Yan ang DCGB Barata alas 7. Abangan niraray sa